Bugün sizlerle Ben slime yaptık, tanıtacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu benim videom. Kesinlikle Esma'nın kanalı değildir. Durun, size bir kanıt göstermeliyim. Şuradan hemen durdum. Evet arkadaşlar, benim kanal sahibi olduğumu gösterecek bir tane şey buldum. Yo, ben de Oyun TV koydum kanalım ismini. Alakası bile yoktur yani. Şimdi slime'a tutun arkadaşlar. Şeffaf mor bir slime. Sana ellemek yasak. Sana kim dedi elle diye? Evet arkadaşlar, bugün Esma yerine ben varım. Ve yeşille. Şimdi arkadaşlar durun. Bu kadar mı büyüyor kameram? Esma, bunu çekelim mi şimdi? Esma, hadi çekelim şimdi bunu. Esma, yapma. Hadi çekelim bunu. Evet arkadaşlar. Slime'ımız bu kadar. Bu kadar güzel bir slime. Bu mala nasıl layık olduğunu söylüyorum. Evet arkadaşlar, bazı kişiler eziyor diye gıcık kapabilir bana. Şu an gıcık konuşuyorum. Esma'da mal olduğunu kesinlikle unutmayınız. Hatta yeni bir hastalık geliştirmiştir. Esma hastalığı. Yoruma yazacağım nasıl bir hastalık olduğunu arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. Geber.